sekarang kita mau bikin slime, barrel of slime. Bahan-bahan yang kita butuhkan. Oh ya, lupa. Ini barrel of slime yang Ini contohnya. ya, contohnya lumayan bagus kan, buatanku. Bahan-bahan. Oh ya, sekarang ayo kita mulai. Belum, jangan digituin. Sekarang ayo kita mulai. Iya, ini bahan-bahannya. Nggak usah. Nggak usah. Ini bahan-bahannya. Ini sabun Biore ya. Ini garam. Air garam. Ini air biasa. Air biasa. Sama cukup. Ini slime aktivator. Aku pakai yang untuk semprot-semprot minuman. Jelly apa itu lupa. Lempo final. Ya, garam. Alat-alatnya, wadah dan pengaduk. Ini pengaduknya. Kita pakai star. Honey star. Oke. Ayo sekarang kita mulai aja ya, teman-teman. Pertama, kita tuangin lempo finalku. Lempo final. Lempo finalnya kalau mau hemat dikit aja dulu. Kalau Ya, misalnya kalian sesuai. baru nyoba, kalian nyoba dikit dulu karena Nanti takutnya boros. kalian nggak jadi. Karena biasanya ada orang yang bisa tapi kalau kita lakukan tidak bisa. Jadi coba dikit dulu, takutnya nanti boros-boros. Ya sudah. Ya, coba dikit. Kita tuangin lem dulu. Pengaduknya mana tadi pengaduk? Nih, kita aduk. Iya, pastikan sendoknya bersih ya. Pewarna juga kalau mau ya, pewarna. Kita nggak pakai pewarna. Kalau nggak pakai pewarna juga kayaknya nggak apa-apa. Kita nggak pakai pewarna ya hari ini. Kali ini. Nah, habis itu kita tuangin air biasa. Air biasanya banyak ya, lumayan banyak. Dah, habis ini bisa yang ya. Nah itu jadi kayak cair banget kan? Itu biarin Nah, aja. cair. Sampai Sampai cair ya. Ya, habis itu kita tuangin baking powder. Jangan lupakan baking powder. Warning. Maaf ya. Kita aduk-aduk aja dulu sampai benar-benar mencair. Merata. Maaf, kita lupa. Jangan lupakan baking powder ya. Aduh, ketumbahan warna. Oh ya, kita habis ini kita tuangin air garam. Air garamnya ini Satu tutup botol ya, aja. satu tutup botol. Jangan terlalu banyak. Ya lebih juga dikit nggak apa-apa. Jadi cair gini. Kita kurang lem. Kita kurang lem, tambahin. Kalau kurang lem ditambahin ya. Nah ini sudah kayak jadi dikit gitu. Habis itu kita tuangin. Oh ya, kalau bagi yang mau pewarna, sebelum air garam sudah harus dikasih pewarna ya. Sabun. Sabun ya. Aku mau. Maaf ya. Oke, kita akan membuat banyak. Lumayan. Lumayan lah. Mungkin ini tadi kayaknya. Oke, tapi lebih lah, Lebih dikit ya. Sekarang habis ini kita kasih Kita kasih baking powder. powder. Air garam tadi sudah. Air garam tadi udah. Nggak usah banyak-banyak. Nah, di situ aja. Buat apa? Baking powder. Atau Kita aduk sampai merata ya. sampai nggak ada putih-putih. Sampai nggak ada bekas baking. Jangan didorong-dorong. Maaf ya. Habis itu kita kasih slime aktivator. Nggak usah banyak-banyak juga. Dah. Ini aku yang aduk. Kurang ya? Tunggu. Mungkin kata temanku orangnya bingung tangannya banyak banget. Masa sih? Kalian nggak bingung? Ya kan? karena kita bertiga ya. Kita bertiga ya, bukan cuma sendiri. Kita kalian dong kalau sendiri doang, karena banyak. Sini aku yang aduk. Tuh, lebih kan dari yang ini nih. Ya, coba ya bandingin. Nih, bandingin dengan yang ada yang di situ.
yang ada di situ, yang ada yang ada kita buat sekarang. kalau kalian jangan digituin dulu mainnya. Dua tangan dulu. Jangan dulu ya. Ini masih lengket sedikit. Jadi harus lebih diaduk Kayaknya lagi. Butuh minyak sih, tapi aku gak mau. Jadi bau kalau lengket jangan kasih itu ya, minyak. Nanti atau bau, nanti tangan bisa atau- berminyak. Tidak, tanganku lengket. Maaf. Kita kasih sabun nih. Kurang. Iya. Lihat. Islam sama nanti. Weh, yang di tanganku gimana? Taruh. Ntar, jangan awas. Ntar dulu ya teman-teman. Nggak usah dorong. Ini sudah jadi. Ini slime kita. Yang udah jadi tadi yang aku barusan buat nih. Dari tangan. Kamu kah? Kita. Maksudnya yang aku ambil dari sini, baru aku buat dari tanganku gitu loh maksudnya. Kamu. Kita juga kali. Jangan gitu nanti yang kena. Ini kayaknya udah jadi ya. Emang udah jadi. Ini ada bekas yang tadi belum dikasih. Tanganku itu. Udah ini, udah nggak lengket. Oh iya, ini udah jadi ya. Tapi lebih tepatnya lagi kalau piringnya udah memang benar-benar bersih, nah itu baru memang Ya, kita tunggu aja Tapi dulu. belum tentu kok. kebanyakan kayak gitu. Ya kebanyakan ada sebagian yang enggak juga. Ada yang sebagian lengket, pas diangkat dia sudah bersih. Sudah juga. Udah jadi. Oh iya. Ini kan bareng Ini berapa menit? Berapa jam nanti? Oke, thanks for watching. Ini dia bareng slimeku. Dadah. Hey. Bye-bye. Goodbye, bye. Oh ya, kalau ada yang mau ngomong sama aku, bisa nge-add ID ku di line. Bagi yang punya line yang mau nge-add aku, Nadira 4C ya. Oh ya, temanku punya line tapi nggak tahu ID-nya. Oke, bye-bye. Thanks for watching. Jangan lupa subscribe ya. Bye.